Om Swastiastu. Om Awighnamastu. Inggih kalantur, wénten menawi ring pikayun Sangari Darma, tui saja buronané niskala. Tan uring sastra agama. Mirib kaya tusing nawang ngundukang sastra agamané. Padénian hanut ulah. Radéné lantas ia nyidayang nulan. Sang Maha Purusa Sandi. Nulad kadi pamargan Ida Sang Maha Purusa, Sang Maraga Wagmi. Tan kawiya pakeneng wadu. Tusing lantas katitah baan anak luh. Druwi marga anasar. Nglaksanayang druaga tusing manutin buat pelaksanané. Mandareng nguang bupati. Apa buin lantas i déwék buka jani Sang Nata Ratu? Ikswaku kulang sejati yarku. Yan alih di lelintihan, anglih wangsa pada tuah keturunan Ikswaku. Lumrah sayasa nireng oni. Buina limbak buat kerti yasan Ida ané malu-malu. Subaga neng jagat. Buina kalintang kasumungkanan Ida dini di guminé. Mangké sun yan teka. Buka jani lantas I Déwék saja nyemerang, nyosodang. Amurang tan panuténg aji. Sing lantas buka jani déwék nganutin kadi linggih Ida Sang Hyang Agama. Nirdon sukirti sang makriya. Saja kemulan nirgawé kerti yasan Idané. Saksat nguang luwek lumatua. Rasa I Déwék sing nyalanang buat pajalan luhur ané rahayu-rahayu. Nglebur mangkana pangraseng. Satmakané buka jani déwék méh-méh ngenyagang nguugang. Jero kerdi nehar sira tumurun. Inggih asapunika pikayunan Ida, raris Ida Sang Prabu tedun. Enti arsaning sanegari tan pahingan. Inggih rasa kalangkung ledang menawi ta sadaging jagaté mangkin. Tekeng pretak jana. Menawi rauh ing para waduan-waduan Ida Sang Prabu. Luir nugrahan ayu. Waluya méh-méh katiban antuk amreta sapunika kaimboyang. Sang paramantri. Ing rauh ing yukti, bau dana tanda mantriné mangkin. Prasama amekul suku. Jeg sareng sami sampun nyajagin sada ngelut cokor Idané. Aduh, Déwa Sri Maha Prabu. Inggih, inggih, Ratu Sang Sri Bupati Cokor I Déwa. Luir manggih kembang lori. Waluyana sakadi titiang mamanggihin sekar mautama ring telenging segara. Madyaning segara. Ring madyaning samudra, ring tengahing pasih. Sukaning tuas patik breh. O Ratu, lintang yukti liang manah titiang. Dulur rijeng hirep pukulun. Ngantenang Palungguh Cokor Déwa kantun yukti nyeneng kadi mangkin. Duweg mantuka Narapati tumuli. Ratu, becikan mantuk sané mangkin Palungguh Cokor I Déwa, Ratu Sang Prabu. Mungguing dampah sang ulun. Rasa kadi mangkin tis manah titiang Ratu ngantenang Cokor I Déwa. Pinayungan pinggul. Wénten malih sané mangkin nedungin kadi déwék titiangé. Biar titiang margi. Inggih tan critayang ring margi sané mangkin. Sampun prapta sireng negara. Gelis antuk nguningayang sampun rauh ring jeroan sané mangkin. Pinari pusita pinuja. Katurin upakaran saha kapuji Ida. Dedang carya antuk Ida Dang Hyang Acarya Pragayan Guru. Lian Asta Seni. Tur para bagawanta, bagawanta purine. Mrartana Basuki Sang Ulun. Duaning meh-meh kacingak punika sampun sida slamet Ida Sang Prabu. Nglumraken dana penuh. Saha gumentosnyane nglimbakang minakadi dana punyane. Enak dang ratso trepti. Mangda becik kerta rahaja Ratu kawentenan jagate. Kunang Dewi Maya Wadya. Samalih kawentenan Ida Dewi Mayapati. Lastarya labah huta sana. Jeg lastarya Ida ngemanggihin satyane, malabuh genine. Wang tang wiwi wini. Nah, kawentenipun I Kambing Luh raris. Matangyan Sri Canda Pinggala. Punika makawinan mangkin Ida Sang Prabu. Pituhun tangguh Sang Ulun. Ida Sang Prabu Candra Pinggala sandang patut punika linggihang Ida. Pantan lian tang lina cita. Santukan boya ja wénten siosané menawi teka aptiang. Ri kasuastan Sri Ari Prabu. Wantah ja karahajengan Palungguh Cokor I Déwa. Tur wénten léngéning aji. Inggih samalih wénten punika pawarah-pawarah Sang Hyang Rama. Wenang Sang Maha Purusa. Kapatut pisan Sang Maraga Purusa. Diakta siring wasa. Nilar punika indik bebaos, indik semayané. Yén wasang dané sukaning balana balawarga. Yéning sampun sida ngardiang punika jagaté mecikan panegarané. Sutrepting negari. Asapunapi antuk mangda nyidayang trepti jagaté. Tan karwating papa. Nénten kataman antuk papa klésané. Diastun satya ing brawit. Yadiastun ké satya ring bebaos menawita. Yan tan sakrama anuting kasadun. Yan nénten nglaksanayang punika kadarman kapatutan iriki ring panegara. Janten pacang ngranayang rug-rug jagaté. Patiteng niraya. Méh-méh sida pacang ngulung ka genah sané tan patut. Buat petaka tinemu. Sinah bobot nerakané pacang kapanggih. Duh nian Sri Hari katong. Punika kéda Sang Prabu sané mangkin. Sampun anang sayeng tanu. Sampunang Ratu madué wiapara ring pikayunan. Amegat sih waseng waciu. Megatang raket kapitresnané. Waya ling ning sloka. Nganut daging-daging baos Sang Hyang Aji. Kawustang wenang kanti. Punika sampun sida anggén Ratu kakantenang. Rurus ring gania titiksna. Kawéntenan Ratu ring buroné sané lanying punika. Wang rusuh dasi mawisa wibuh. Ring anak malaksana corah miwah sané macaling nyapnyap tur mawisésa. Paduka Sri Karipati Sapralada. Palungguh Cokor Déwa Sang Sri Aripati. Risyanurwat maja. Sranggani Agung alunung. Mapasihan ring Ida Sang Nandaka sané manawi to ageng nyanyap. Luir kadga lungit. Waluya kadi keris sané lanying. Saksat Indra Bajra nglimpung. Tulia bajran Ida Sang Hyang Indra. Karosan patik brehan dulu. Rasa keres-resin parekan Palungguh Cokor I Déwa méméh ngantenin. Ri Wilasa Sri Ari Prabu. Ring paridabdab kawéntenan Cokor I Déwané. Santa Cita Asih. Santa kayuné napi kapiolasan. Tur ia ngupet Sri Ari. Setata Ida menawi ta méméh ten bakti ring Cokor I Déwa. Nangwamit jerum ling sianing satua rusuh. Asapunika dedalihan I Buron sané matingkah jelih. Duduh kramaning ksatria kadi. Boya prakirtin sang ksatria mautama. Wadeng paribawa. Ora sajerih ring kesiag-kesiag sané aéng. Biakta Sri Lunganas Tapa. Mangkin sandang punika cingakin matinggal mangkin. Mangké mangkatoré kénapati sambada. Inggih sapunika aturnyané Kén Sambada. Prasama kayuman. Maka sami kapatutang antuk watek-watek asuné. Dening sambuka bala. Sinambut antuk para wadwa balan Idané. Sang Sri Singadipati. mangkin kawéntenan Ida Sang Prabu Singa raris. Lagi rumasa rasa keng tanu. Makapineh-pineh yukti mangkin ring kayun. Om Santi, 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 Om.